Bobo bamuamba adi mbua ton wa français wa kuli yeye ni ton wa tshiluba. Wambi ne mukaji muimpe mukaji kayi? Mukaji muimpe ngudi udituala bu mukaji mumanya Nzambi. Pali mukaji mumanya Nzambi, mumanya mua kunemeka bayende, mumanya mua kunemeka ba bayende tshina, ba mamuenende, ba tatuende muenu ne bantu bonso badi uhetangana nabu mu nsombelu. Mukaji kena mua kunaya ne bayende tshina to ku mulenga bia Nzambi. To atshi buanyi meme ndi hota bualu katuena badisangana baledi betu babienza to. Mukaji yeye muenda tshitu disua dienda anyi? Tu bamba no katshivu mu disua dianyi to, mbangenzeja ku makanda. To kudi bia dienzeja ku bakanda bia bienza nansha kudi basalayi. Kadi mushindu mukuabu wonso eu si ndisua diende. Tuasakidila, tuasakidila kwetu kakujiminyi, kwetu kakujiminyi ni Ciola wenu Franck Ciola wenu kayi bunena kayi bula. Tudi kabidi anu ku nganda njika, tudi balua mu tshibilu tshia mukanda anyi mikanda ya nganda njika kua mukalenga Labe Apollinaire Tshibaka, ki mutudi balua tshisumbu bafundi ni tuetu bakuidi ba bantu anyi baleji ba bantu malu adi enzeka kuetu ku Kasaï. Ki muvubu bambikila hanyi bua ni wewe Ciola muntu muena kuetu kakujiminyi, nanku luaku wangata koku bindidimbi uleja bantu. Ki mutu afiki tudi anu ku nganda njika. Tutuakidila kabidi mukulumpu munena Mpilu mu malu a tshiluba ni mufundi munena wa kuetu mulua kusambakana nabu anu mu tshibilu emu. Nzambi mumanya kudi uya netu. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel. Le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide. Une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Eyo, mukulumpa wetu awo. Wetu awo tatu. Munyi. Tetu kibadi aha bilenga bilai. Kaji tuambile ko jina jeba. Jina lya nyimema njikayimba mutombo wa mwanga. Kijina lya kampa bugule baleji banyi kijo jinji naji. Utuenze muji mukai. Bwalusi kubato kwa tube jeni, c'est quoi ton nom? Tu fais quoi dans la vie? Ah, muji muwanyi mbwa mulongeshi ndongesha mutulasa twa kutwaje ku kintu cya kumpala toni kishiri mu kisambo nko hanga leke diabi ngabanye kufunda journal mbani dekele journal ngabanye kwa kula mpini ku chisanje. Ah. Kaji identité we bananga nanga nchinyi bantu mbatamba kukumanyina hachinyi kunuku Kasai. Bon. Bantu bamanya misangu ya bungi bua ne mufundi ke udibu batamba kumanya bua ne ntu ngafunda mikanda. Nunku mvua mufunda tshintu tshikuabu tshiamba ne muntu mubi. Nanku kudi nansha ne mpita mu njila bakuabu bantu bangela muoyo ne muntu mubi muoyo. Kungandanjika eku ki kuetu, musoko wetu udi habuihi apa kua Manda. Kudi miaku indi ngangata diba dindi ngakula, ntu ngangata kabidi miaku ya bena Kananga. Bena Kananga mbaluba, bualu badi bakula tshiluba. Mbabibikila ne mbena Luluwa, bualu mbakase ku musulu wa Luluwa. Nunku muntu wa bena Kananga yeye wakula, kabiena bikengela kuteka interprete bua ne kale wambulule bidi wamba bua wewe kumvua to, udi umvua musangu umue. Nanku badi bakula tshiluba. Eyo, mema ndongamu yanyi nya kuetu kakujiminyi, tuakuila nsombelu wa bantu ne kuya kumpala kua bantu, katu tuakula tshididi to. Bualu dimona lelu bana bonso bakadi anu Falansa, Mangala, Tshisawidji, kadi tshiluba batshibenga to ne baledi babu babenga tshiluba, ne badi ku Kasai ne badi hambelu. Udi mona heba ni muakulu wa tshiluba muimpe bua kubandisha anyi? Eyo, muntu yonso udi ne kuabu kudi mufuma. Nunku Mfalansa mine idi wambayi, badi bayakula mibi, kabena bayakula muyoyi to, mibi. Nunku diakula diabu dibi abi ki mbamanye ne mbibi to. Ni mutoka muine udi muleje muakulu wa Mfalansa, ye mubumvua bakula, udi umvua mumvue ne kabena bakula Mfalansa, udi bakula muakulu mukuabu. Bualu ndi ntshilejilu tshindi mua kufila, badi udi mua kudiata muntu adi kase, wewe kuamba ne je m'excuse, j'ai un pronom personnel, udi kuhingana wewe udi ulomba excuse awu. M udi anu pronom personnel, udi kuhingana wewe udi ulomba excuse awu. Muaba wa udi ulomba excuse udi henyi? Kawena huto, mudi muhanga mua kuakula. Nanku ku mesu kua bantu udi uleja bantu bua ne wewe kidi manya Mfalansa. Bana kumbelu kabayi bamanya muakulu udi wewe wakula to, budi anu vene ici asi là-bas, bionso abi kabiyi tshidi bitwala nansha tshimue to. Muntu udi bikengela ne amanye muakulu wenda yeye wa kudibela, kushisha kubanga miakulu mikuabu. Tudi ne tshilejilu tshikuabu tshidi lelo bamba balongi ne niko mu presenter examen. Examen badi bamu presenter bishi? Muaku muine muaku apa muanda ku presenter nguleje muntu kudi mukuabu. Kadi hadi wamba ni vous avez présenté l'examen, mudi umvuije tshinyi? Bua ye ba udi muleje examen anyi? Enyi so wamba bishi? Alors nchibi. Et puis badi ni ton muine udi bagula nende mubi wa tshiluba. Nanku kimba manya Faransa mina ito. Mwana pasteur kayumbi bo mukayi mu France. Udi ujikija badi bamba ne muhangu wa kula français. Kadi pasteur kayumbi wa kula français bimpe. Mudi hangadi bo ba mwambadi mbwa ton en français wa kuliye ni ton wa tshiluba. Nunku bina yikimba so abito. Kichilejilu chani. Tudi benze bu badi hamatelo. Bya kwetu bitu kamanyi, bya kwa benda bina katushikuluji. Tshiluba nchimpa bwa ni bana betu bamanye tshiluba. Tshiluba mwakulu wa kujibela. Mwakulu udi ukengela kusankidila bikole. Nene baetana ni muntu udi wakula tshiluba mwaba kampanda. Kweheba uchakula. Nalu mwana no yeye udi ubazuka, wewe udi ubazuka. Ukwamini mubazuka bwa kwamini mwana yetu udi mwabeo. Kimujibi nanku tshiluba mwakulu mwimpe beke bwa kai lu mwana ndi muchele toni kasala. Ndi mwamba ni ndi bya mukalenge tshiluba mwakulu wa bankambwa banyuvwa bakula bikole. Muloho kitatu kima muji mundel. Kabena bangakula kumpengo ditunga bali bangakula hankachi. Bana banyu bakadi bakola. Mbujimai kananga kimwetu mubul. Bali bandongo kwetu bandongo kumputu. Baledi kundeje mwakula tshiluba. Memo shari ngari ngakula bibi. Mwakulu wa kudibele wa kuzanjika bikole. Bundu bwangu achidia kule jikari dikole. Kasala ka muchiluba kari kambwaisha makaya bikole. Bibota bataha matala kari majika. Batana mafuma, batana bilonda kumutu. Kakwene mwakulu uri mutamba mukalenga tshiluba. Kwa bende ni kwetu bakari bamanya. Muluba wakabamba uri wakula tshiluba. Tshiluba mwakulu wa kwakula njitambishe divula. Myakulu mikwabu ni ngakula kakesi. Kuchilumbu bamfunda bari bangakwile kuli mukalenga tshiluba. Myakulu mikwabu dibinge dikadi dikesi. Tshiluba chichimpanishe kulutatu mwakundele lufu. Lufu ni nji bikadi bifika. Ndindekela myakulu mikwabu kutele mu tshiluba. Tatu wa ndekela indi mwakuye kufa. Baluba bari betana kwa bende. Bari basankilane bikole. Bokuta nshima nzolu tuka mutu. Bavuluka kwetu milembe ikadi misasa. Tudi meshi miye kudia ku ntamba. Tuadia kuhingana ku muji kudi kushindika mutshi. Tshiluba muakulu wa bankambua betu. Katuena mua kuudiombola nansha kakese. Kudiombola kuetu nkuheja mulowo. Tuasakidila, tuasakidila mukulumpa muntu mubi. Meme munanga kubikila muntu mubi. Christiana Masengu udi muteleja. Nudi ba bungi ba batulonda. Ba bungi, ba bungi. Nuenu bafundi nutu nufunda kabidi tusala anyi? Tusala tua mushindu kayi? Anu tusala tuetu tua bisamba bionso ebi. Mikanda ayi ituku anyi? Ah, kakuena. Kudi mukanda wa luendu lua baluba ki udi kubakula ku tuntu tukesa ha tusala tua bisamba bia baluba. Mbakula ku kakesa mu mukanda wa luendu lua baluba. Bualu bua muntu mubi. Congolaises et Congolais, très chers compatriotes, pour vous qui êtes dans le monde des affaires, la solution est à l'agence EasyPack. L'agence EasyPack, une nouveauté dans la façon de transférer vos véhicules, colis, habits et tous les autres articles des États-Unis d'Amérique jusqu'à Kinshasa, à Mbuji-Mayi et partout au Congo. N'hésitez pas, choisissez le meilleur avec l'agence EasyPack. Agence EasyPack vous réserve des surprises introuvables ailleurs. Vous qui voulez aider, soutenir ou assister vos frères et sœurs en RDC, l'agence EasyPack répond à toutes vos exigences et vous facilite la tâche à travers son personnel méticuleusement qualifié. Agence EasyPack, un cadeau du ciel. Agence EasyPack, la rapidité, la confiance et la satisfaction au service du client. Pour tout contact, appelez l'agence EasyPack au numéro que voici. Kakutu muntu mwimpa anu muntu mubi anyi? Bo, ikala muntu mwimpa mwikalako. Kadi badi bamba mu tshiluba ne mulengela kabula kalema. Ngo, udi muambe ne mulengela kabula kalema, nguleje bua ne kakuena muntu mwimpa to. Bantu bonso badi anu ne bubi kampanda udibu nabu. Kadi bamba kwetu ne batuta mamu ngenda nkola. Tshidi batutshila mamu ngenda manya. Mumwe ntshinyi? Badi basue kuleja ne nibo bakali basomba ne muntu kuyi mumanye malu ende to. Muntu nende betana nenda hankachi wa mumonu heba ye wa kumonu. Kadi kuyi mumanye ne muntu eu utujitwala bishi to. Kuitanu matuku we kumona muntu kukwenzela ibwalu bubi bikole. Mpindi so wa mumanyi. Wamanyi mpindi ni muntu eu umbwa mpesha manema wonso nanku ki muntu mujala mato. Nungu singakolo ngamanyi muri muntu wa ujitwala. Kicho chichi chintu acho ngwije. Kadi wewe bu muntu wa kale mumanya mianda ya bunyi. Mulunda mwimpa mulunda kai. Mulunda mwimpa njingwamela chintu kali kaleje mulunda mwimpa. Kadi kambani chinanga je banja bintu. Lomba ubo musomba mujitu lya kunkenze ni bintu bita. Matale ni chomba bibolela mumpata mujiri bende mikoko mihita. Ngulube kuni ngomba mumpata. Kadi baba somba ni nkashama bendela hamu. Kashama ni mukale lomba mwangala mujituri ni musomba atu kusombela kabakamu. Kilomba kumbo chibonyane nda muambila kuchisha mukajini bana kumpala. Makalu mulongo bintu byambula. Kashama mwana bintu bya lomba kuna ina bimbo imwanyishi. Bintu bijika lomba kushalo kwa nyampusu. Jidihweri nkashama ni mukale lomba. Kwa taka chabu nyingelo hingano kuvu mufuma. Sombelu wetu neba kari munyanguka. Kilomba kuchisha mukajini bana kumpala. Kubaba ikwine kakuikumanyika. Munjilo ndo dia kwile ni hambo ni bintu bo mwakani. Bintu bijika nkashama kwenye hata kumbele. Lomba feko suluka kwa lomba kwa sakazubu. Kazubu kajika lomba kwa tolukasu. Kujime bintu bihita kumpala. Matale ni tomba biujanzubu. Mujibende mikoko mihita. Ngulube kuni ngomba mumpata. Bukwa nyama ko banga di mutanchile bukumpala. Kashamu volume ni ngai kulomba kampa kumbushi. Lomba mwana lomba kusokoma munzu. Kashamu kusomba kama lomba kumbele. Bimutonde kuyingana kuva mufuma. Lomba kweta mulundo enda ngando amalu makana. Bintu bya lomba kushika bana kufulomba kusha munyongama. Ndiko ndikenga dia lomba kuitani kumpala. Ngando bonu kuchibele cha lomba mushikama ujele binsonji bihwekela muchimono. Lomba wetu wake ngini nkubwa chimvulele. Lomba ne ngandu ke wanyi mulunda to ne mutava ku mukanda. Bu mudi mu mayi nishala anyi kumuelele ku mushikama, bu mudi wela mayi ndingela anyi watupana mutudi bantu bamue. Ngandu waleji lomba dinanga bulelela, bintu bia jiko hashadi mulamata. Kasha muvo londa lomba bua bintu bia nabi lomba kumbe. Bintu bijika ki bulunda kufa. Mulunda mwimpa nansha mukaji, bimpa kunanga hadi ni bintu nansha hadi mulutatu. Kayembe mutombo. Twasakidila nudi bumvua mianda idi mukulumpa Kayemba wakula bienza muadi bienza lusa bua kumanya mulunda muimpe matuku abidi bualu bukola bantu badi anu dinanga dia ku menu munda kabayi bakunanga to muntu. Ukunanga ni diba didi didi ni bintu diba di bintu bijika bulunda buafusa. Muntu uyikila nende lelu malaba ubikila mukuabu bua kunututakaja anyi bua kunusongakaja nanku. Umone diba didi muntu ni bintu kwenda kuli bantu tenta kadi diba di bintu bijika kwa kumona muntu uhita kwenda te ke mudi bantu bahabulaka. Tshia bushuwa wenza anu emission mudi wenzemu bantu bakubikila bakubikila kadi wewe kuyi kabidi emission kwa kumona muntu mukubikila to ke mudi bantu bantu babenda anu muabu udi kantu muabu udi interet yabo kadi bua bantu kuambuluisha tshianana bidi bualu bukola. Baluba baluba shintulukayi baluba tabalayi mvumu enza ndonga munyi mukulumpa Jonas Munkamba wakangambila ni baluba bakala bavuyi dinanga balelo dinanga dikadijika kadi mbwa chinyi lelo eme mukulu mukuweba anyi wewe kusela mwetu nikwikala dinanga katwenda bamanyi nanku mukulumpa Kayemba sumwinu ishituko kwanyi ka mishika nenu bubafundi banene difikite kadi nudi nayi ntatu kayi nudi nayi. Ntatu tudi nayi tudi tufunda mikanda kadi kakwena ni jambuluisha anyi muntu uri mwa kutusema watetu kuya kuluta. Nunku mitwamba nansha bana betu bali bahamina manema awo kabatonu wa kabena bamanya mudimu wabu wakuleje ni bobo bali mwa kutwambulisha batetu kumona mwa kwenza mudimu wao nansha wakutusema kena kuto kadi tetu badi basema tudi koko bajilongolola ni bintu byetu bituli tufunda kadi bwakotola nansha mukanda bidi byenza bwalu bukora bwalu kakwena mukusemisa bwawe banda kolo. Twasakidila tulombana kudi bana betu bakantu kubyanza ikala nuenza koku mushindu kimbamba ni kukasa tujanu ni musique anyi majimito kaji ebi ni ndundu to kaji ebi mabanji manene adi ashala. Munu tunamba ni voir le futur, voir loin. Georges Mputu Mukuna bintu mbio biebi bya twetu kulama. Jean-Marie Kabala twasakidila ba mama bonso batu ba ngambulisha batu basangani bitu twenza njino la twasakidila bwa chini bwalu bantu batitu ni mioyo ya nwibichi bakusala muntu ni moyo mo bidi bwalu bukola kiba kidi dikesa omuntu mwabe bakali batubikila bwa kuya nanku diba kidi dikesa wambi mukaji mwimpa mukaji kai mukaji mwimpa ngujuji twala bumukaji mumanya nzambi. Pali mukaji mumanya nzambi umanye mwakunemeka bayende manye mwakunemeka baba yende chini bama mwenende batatwenda mwenu ni bantu bonso badi uhetangana nabo munsombele mukaji kena makuna ni bayende chini to kumulenga bya nzambi to achi bwanyi mema njihota mbaluka tene bayisangana baledi betu babyenze to ngwaduka naye ne bayebe china mbihela kadwane nukukuluka nende bwalu mukaji wewe muye mu physique kuli chintu chili bebikelene anode et cathode positif et négatif donc hadi bintu abihetangana bitu bikaye un circuit donc ko bene bikele ko mukaji mimpa ko mwena habula kuikile kwa kula nenda habula kakin nenda byanza hambizita. Lelo bana ba matwa skimba manye bidi benza to balejika bena babalonge shine kadi muledi mukwa busimwa galu kumbelu anu bufuku kacho hatuka mukwa chikamala kai umbo mpindi uni jibe ja kubela mwana ken jibe ja kubela mwana to nguki bwalka udi mwana tufunda bamisami kwa bana baheto mibelu abari kutwarishe ko bitu tufunda. Mukaji ye mwenda chitujiswa jendani mutuba mano kachivu mujiswa janyi to mbangenzeje kumakanda to kuli byajenze kubakanda yabyenze nashukuri basalai kaji mushindu mukwa bonso yose. Ndisua diende. Bidi mua kuenza nanku bu mudi mu tshisuku, bidi mua kuenzekela mu tshisuku nanku, bakale bamuenzeja ku bukole. Kadi mukaji nya bamueta mu nzubu nkusu muitaba tshivua muenza. Buye kayi muenza ukabuela mu nzubu amu. Buye kayi muitaba, uvua ukabuela mu nzubu amu. Kabuela to. Tshibindi ntshinyi? Tshibindi ntshintu tshidi bantu benza tshidi katshiyi tshilondangana ne nsombelu wa bantu to. Nkuya ku tshinyi? Ku mukaji mukende ntshibindi, bidi bikumbana kumuihata nansha Diyi dia Nzambi didi diamba nanku. Diyi dia Nzambi dikadi ditaba ne nansha mukaji muenda tulomba Nzambi tumufuile luse. Ah, Diyi dia Nzambi didi dia mu Bible mukuabu anyi enshi umue eu? Anu wetu wa matuku aa. To, wenu wa matuku aa ki m'Bible. Bible yeye muine ki mushintuluka to. Bible udi mushindu anu umue. Udi wamba ne, dibaka divua anu bua masandi. Bible ke udi muambe. Bamba kuetu ne, Bakupa tshiakudia. Ah, bobo bakuha tshiakudia si mbakuihata. Bualu mbumane kushika. Ahu udi ukeba bua ne uleja munda mua makasa bua kuya. Munyinyi kautu utoloka mu budimi to. Ukadi mumona nteta ya wanyi. Ukadi mumona nteta ya bawukuna anyi? Bintu bikuabu bionso edi bakuna, kadi munyinyi katshioka amona bawukuna. Ah. Wewe muhete bikengela kudia nansha difu dikusamba. To, udi wanji kudia hadi muuheta aho. Kuena mayi malaba ni uheta anyi kwa kuheta kabidi to. Ah. Nanku kautu ni budimi to. Bamba kwetu ni tshikakapia mukaji lwaku twafika ku ndekelu. Twasakidila nwalonji mukulumpa kayemba muntu mubi. Tudi kunganda njika twajikiji miandi tuvua baluila tukatwalukila ku Mbuji-Mayi. Ngendu yetu yonso bonso batu bayikila nabu bua kuya ku mabu eshi ku menu tudi koku. Kanuhu muoyo bua kutuminangana bindidimbi to, kudiabone, kuvuluija bana benu mushindu udi kuenu kushala. Ngela tuasakidila kudi bana betu babala ku Kasai kabayi bankeba to, kakuena bualu to. Babala ku Kasai bankeba, bionso bidi bimpa. Diba dia dikenga ki diba dia kumanya wenu, ki anu diba dia disanka to. Ndi mumanya mamu mukuabu bavua bakenga, bakenga, bakenga. Dia Nzambi ubasamba, baheta abu bintu, bakaba babanda ku ndeka, benda mu mashinyi, bana babu no twala kukutangila. To, utu mubihata to ndayi. Tshiena musue muntu asomba muaba eu to. Bantu tulekelayi lubombo lua muinshi muinshi. Tulekelayi lubombo lua muinshi muinshi. Bienza bu mukaji wa bienza mukaji wa ndumba udi usomba ne muluma udi njikuta. Nanku tulekela tuikala ne dinanga dia bushuwa kuetu kakujiminji to. Dikenga dia nsoku ku monji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kereziere mu dijimba ndisanka dia batrafikan mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia bapastere. Disama dindi nadi biuma mbinjika ku bianza bunkumba bana mbantombokele kumbelu ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende.